everyone, welcome back to the Grace of Mind by Ramneet's channel. I am back again here with the Thursday Informative Series, episode 2. This episode is going to talk about the post-traumatic stress disorder. I have picked up this because the pandemic is also impacting many people's lives in terms of traumas. We may not know, but many of us may be going through trauma. Somebody around us might be going through a trauma and might be experiencing the situation. Also, he or she might need help. So let us find out when a person needs help through the resources of WHO, DSM-5 and ICD-10, which are all the classifications of symptoms and diagnostic material, which are the manuals for us to know what are the symptoms we need to take care about, and we need to be aware of that if they are present, we need to focus more on how to become better. So post-traumatic stress disorder क्या है? एक psychiatric condition है. It occurs in people who have experienced or witnessed a traumatic event, such as a natural disaster, a serious accident, terrorist attack, war, combat, or rape or other violent personal assault. Which means आपके लाइफ में कोई भी ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ है जो आपके ऊपर बीता है, can impact you, which can have a traumatic impact on you. Now, people with PTSD have intense disturbing thoughts and feelings related to their experience that last long after the traumatic event has ended. Now, the event has ended, but आपके ऊपर impact रह जाता है. Then it is going to be somewhere close to a post-traumatic stress disorder. They may relive the event through flashbacks, nightmares, they may feel sadness, fear or anger, and they may feel detached or estranged from other people. People with PTSD may avoid situations or people that remind them of the traumatic event, and they may have strong negative reactions to something as ordinary as a loud noise or an accidental touch. So when an individual has been in a traumatic event and now has impact on their minds of this event, ये सैड रहेंगे, किसी भी बात से डरेंगे, तेज आवाज से डरने लगेंगे, कोई अचानक से छू जाएगा या कोई चीज अचानक से उनको छू देगी तो वो डर जाएंगे. बहुत इम्पैक्ट रहता है आपके माइंड पर, विच इज वाई नाइटमेयर्स होते हैं. लोग इमेजिन करने लगते हैं उस सिचुएशन को जो इस इवेंट में थी. एंड दिस हैपन्स विद इन 6 months आफ्टर द इवेंट इज ओवर. जब ये कॉन्स्टेंटली होने लगता है तो कहीं ना कहीं आप डायग्नोसिस के क्राइटेरिया को मीट करने लगते हैं. Diagnosis of PTSD requires exposure to an upsetting traumatic event. The most important is an upsetting traumatic event. In today's times, it can be a demise of a person in the pandemic, a person who was close to you. It can be the demise of anybody else. It can be loss in your work, which could be major and accidental. It could be any other thing, which I am only exemplifying in front of you so that you have an idea of what is possible. However, exposure could be indirect rather than first hand. For example, PTSD could occur in an individual learning about the violent death of a close family. It can also occur as a result of repeated exposure to horrible details of trauma, such as police officers exposed to details of child abuse cases. It can also be with individuals who were very close fans of a star who has just got admitted into the hospital for being ill, or somebody who has just died out of suicide. Some symptoms of PTSD are, they fall into 4 categories now. Now I am putting them into 4 categories and describing them one by one. Intrusive thoughts, आपको repetitive thoughts आएंगे. Involuntary memories, जो आप खुद नहीं सोचना चाहते. Dreams which are distressing. Flashbacks हो सकते हैं traumatic event के. They may be really vivid, that people feel that they are reliving the traumatic event or seeing it in front of their eyes. इतना डिस्ट्रेसिंग हो सकता है ये कि आपको लगता है कि मैं उस इवेंट को अभी भी एक्सपीरियंस कर रही हूँ या कर रहा हूँ. Avoiding reminders of the traumatic event may include avoiding people, places, activities,
objects and situations that bring on distressing memories. Now these people may start avoiding. अब आप क्या अवॉइड करते हो? जितने भी इवेंट्स, जितने भी मेमोरीज, जो भी लोग, वो जगह, वहाँ की जुड़ी हुई चीज़ें, उस जगह की जहाँ पर आपके साथ एक ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ जो आपको याद है और याद आता है. People may try to avoid remembering or thinking about the traumatic event and may resist to talk about what happened and how they feel about it. And it increases, like we say, somebody who does not cry after a traumatic event, after the death of somebody, actually is getting deeper down into distress. And this is a reality. अगर आप उसके बारे में बात नहीं करते हो, उस इवेंट की बात नहीं करना चाहते हो, आप अवॉइड करना चाहते हो, उसको याद करना, उसके बारे में बात करना, एक सिम्टम में काउंट होता है कहीं ना कहीं. नेगेटिव थॉट्स और फीलिंग्स, and these may include ongoing distorted beliefs about oneself. I am not worth, I need to be blamed, guilt can be there, no one can be trusted, this can be about the world, fear, डर, गिल्ट, एंगर, गुस्सा किसी भी टाइम पर आ जाना, और जितनी भी एक्टिविटीज़ आप प्रीवियसली करने में एंजॉय करते थे, खुशी से एंजॉय करते थे, जिनका पार्ट होते थे, अब आप वो नहीं करना चाहते हो. एंड और आप दूसरे लोगों से जो आपके आसपास है उनसे डिटैच हो जाते हो और उनके आसपास नहीं रहना चाहते हो. अराउजल एंड रिएक्टिव सिम्टम्स may include irritability, having angry outbursts, behaving recklessly or in a self-destructive way, being easily startled or having problems concentrating or sleeping. So you may have difficulty concentrating on your work. आप सो नहीं पाओ, ये भी चांसेस है. आपको डरावने सपने आए, आप डर जाओ, आप अचानक से हैरान हो जाओ, स्टार्टल हो जाओ कुछ भी होने पे, किसी भी आवाज़ के होने पे, कोई भी आपके पास आने पे, आप किसी भी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाए, कोई भी ऐसी एक्टिविटी में कोई इन्वॉल्व हो जाए जो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव है, जो आपके लिए हार्मफुल है. दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इट. Many people who are exposed to traumatic event may experience symptoms like those described by me earlier. And for a person to be diagnosed with the post-traumatic stress disorder, however, the symptoms may last for 1 month or more. Only then he is going to be able to identify it. Symptoms last for more than 1 month and often persist for months and years. Many individuals develop symptoms within 3 months of the trauma, but symptoms may appear later. So 6 months के बीच में जो भी इवेंट के बाद के थॉट्स और प्रोसेसेस बढ़ रहे हैं एक इंडिविजुअल में, वहाँ आपको अलर्ट होने की ज़रूरत है. PTSD often occurs with other related conditions जैसे डिप्रेशन, सब्सटेंस अब्यूज, मेमोरी प्रॉब्लम्स और फिजिकल और मेंटल हेल्थ इश्यूज. जब ये सब भी हैं आपके साथ ऑलरेडी कनेक्टेड, तो आपका पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर की तरफ बढ़ना थोड़ा इजी हो जाता है, या ट्रॉमा में कनेक्टेड रहना इजी हो जाता है, जिससे आप बाहर नहीं निकल पाते हैं. सो दिस वॉज अबाउट पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, and I would like to mention some treatments which are possible. Medications are a really important part of any disorder. Psychiatric doctor or a clinical psychologist will diagnose whether you have this problem or no, and then you have to get into the procedure of pharmacotherapy, which is medications, and talk therapy or psychotherapy, and it really helps. So as soon as you identify that you are in some problem or that you need some kind of help, you better immediately reach out to mental health professional for help. And while ending this, I would also like to mention that the Grace of My Baramik is organizing online guided mindfulness sessions on Sundays now. Beginning from the following Sunday, we are going to organize it at 4 p.m. at a charge of 50 rupees only, and everyone who joins in, everybody is allowed to join. No age bar, no categorization, or no background of education or mindfulness required, but only the willingness to relax in your mind and body
and to be able to concentrate more and be more effective in your lifestyle is important. So जिस इंसान को अपनी सेल्फ ग्रोथ की तरफ बढ़ने का एक तजुर्बा करने का चाह है, वो सभी लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं. आप सब में से जिसकी इच्छा हो मुझे मैसेज करिए. नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी डिटेल्स दी गई हैं. आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे ईमेल कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे या फिर फेसबुक पर भी मैसेज कर सकते हैं. और ज्वाइन करने के लिए आपको सिर्फ एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है और 50 रुपीज़ का अमाउंट पे करना है. ऑल्सो जब भी किसी भी समय आप में से कोई भी ऐसा महसूस करे कि आप या आपके आसपास के कोई भी लोग PTSD, OCD या कोई भी अदर परेशानी से गुजर रहे हैं, प्लीज भुगतिए मत. ट्रीटमेंट हमेशा बेटर रहता है, क्योर कई बार पॉसिबल नहीं होता है. सो बेटर गेट ट्रीटेड बिफोर इट इज टू लेट. रीच आउट टू हेल्प, seek help from the mental health professionals at the right point of time. Thank you.